Om Swastiastu. Tiang Baskara Dinata, pacang nyarengin pamiarsa sareng sami kirang langkung 5 menit ring acara Kabar Bali. Pamiarsa, rumasa angayu bagia, sane mangkin titiang prasida aturang orti ring Ida Dane di rahina mangkin, inggih sane mangkin aturang titiang orti selanturnyane. Linuh sane pusatipun ring Lombok Utara, rahina dibi kajantenan taler mawasana majeng ring wewidangan Bali, rumasuk Kabupaten Bangli. Sangkaning linuhe ageng, ngrusak kawentenan genteng saha tembok sekolah ring SMP Negeri 1 Cekeng, Bangli. Manut Kepala Sekolah SMP Negeri 1 Cekeng, I Komang Triana Putra, S.Pd., M.Pd., sangkaning linuhe dibi, wewangunan tamungkas ring silih sinunggil ruang kelas, genteng saha plaponipun rusak antuk punika. Wewangunan irika sane rusak sangkaning linuh dibi jagi kabecikang saha genteng wiadin plapon sane runtuh karasikang para siswa jagi mlajah ring ruang perpustakaan. Inggih pamiarsa, gatra selanturnyane pacang kaatur sausan pariwara puniki. Aduh, aduh, sakit san tangkahe. Ya, ya, nak kengken enggak? Cek sakit san tangkahe, cek kena corona san. Badah, bedik-bedik bang orang corona. Sing nyen pelih minum nih, Angga. Ibi mana minum tinggal dik. Apa itu orang? Oh, Angga kena penyakit asam urat ada nih, Bro. Men, apa obatnya, Mang? Nah, jani Angga ada betakut, jani nak bada obat keluaran terbaru. Men, apa ada obat itu, Mang? Rinso. Rinso anti noda dengan terobosan terbaru teknologi luar alien sudah terbukti. Khasiatnya ajak matik. Inggih pamiarsa, kacunduk malih sareng tiang ring Kabar Bali. Orti selanturnyane niki wenten sisia SMP Negeri 1 Cekeng jagi diwawancara oleh reporter kita ring salah sinunggil rumah sisia punika. Inggih pamiarsa sareng sami, niki titiang Jik Dewa sampun berada ring salah satu sinunggil rumah siswa sane masekolah ring SMP 1 Negeri Cekeng. Gus, punapi mangkin sistem pembelajaran ring sekolah itu? Untuk mangkin ring sekolah tiang nika, para siswa nika kapindahang ke ruang UKS lan perpustakaan. Untuk tiang nika polih genah ring ruang perpustakaan. Karena sebagian kelas ring sekolah tiange genteng sareng plafonne nika roboh. Inggih pamiarsa sareng sami, asapunika wawancara titiang sareng salah satu siswa. Titiang akan kembalikan mangkin ke ring studio. Inggih pamiarsa, sampun 5 menit titiang nyarengin pamiarsa sareng sami ring acara Kabar Bali. Titiang nglungsur pamit tur suksma majeng pamiarsa sareng sami. Om Santi Santi Om.